ifika nantsi ungena kaloku le ndoda ingunovenkile bayibona ngesisu esikhulu. Yindoda bathi xa beyikhahlela bathi indoda ekhuza ukudura ingekawachaza amaxabiso, mhlawumbi xa inolichaza ixabiso kyoba sathwani. Namkelekile kaloku apha kwaVusilanga kulo elikhaya lenkcubeko yesintu. Namhlanje ingumvulo the 22nd of February 2021. Ngumvulo kaloku, umvulo lolo suku esiye singene ngalo evenkileni sikhangela izinto ezinosinceda apha kwa my friend. Siye sithi ke wena mntu ongafuna uza kweli lakwaBhele ikhaya, mhlawumbi wena uthanda laa venkile ibucontainer, mhlawumbi wena uthanda laa venkile yiloo nto iyiyo kuloo kona yakokwenu, siye sithi ungajikela nakuyo ngalo olu suku lwanamhlanje. Namhlanje siphethe kaloku into enamagama aliqedlana, bayayibiza le nto bathi ngumanyazini kwenye ikona, bathi kuzifozonke kwenye ikona bathi potassium permanganate. Sizawuncokola ngaloo nto ke sithi wena mntu oqala ufika kweli khaya, don't forget to subscribe. Ibalulekile le nto, masimane sikhumbuza ukuba subscribe. Kaloku xa usubscribile le nto iza kuncedisa ukuba nezi video xa simane siziloada imane ivela nakule kona ukuyo kulo YouTube apha ecaleni, imane ivela le video yakwaBhele ithe yalodwa ngelo xesha. Kuba bhetere ke xa uye wacofa ne-notification ukwenzela uba ikukhumbuze le nto uba nanku ephinde wafika uBhele. Sizuyitsala ke sizawugqithisa nje announcement ibenye ethi njengoba siyazi uba isikolo salapha ekhaya iAcademy le yamayeza iba ngu2 months, igroup yokuqala seyisenyeleni ke seyiqalile iveki ezimbini. Ithi loo nto sizawuqalisa ke ngokuphinde sivule ilink ukwenzela wena mntu ozawusijoyina ngo-April uqalise ngoku ukumane ujonga uba ilink ayikavulina, but izawuvula ingekapheli eveki, so that you register mntanomhle ukuba uApril lona angakuphosi. Masigqitheni ke singeneni kuyo le nto sithetha ngayo namhlanje. Sithetha ngento sizayichaza njani le nto zi-granules. Le nto into ethengiswa ezivenkileni kuzo zonke iivenkile, ii-grocery shops, ii-pharmacies, nalapha kwii-herbal shops zabantu abamnyama iyafumaneka. Inamagama amaninzi ke, the chemistry name yayo i-potassium permanganate, inayo ke ne-chemical formula, kodwa noba siyichaza ngoloo nto ayizusitshintsha nto. Bayibiza ke abanye bazawuthi permanganate of potash, kodwa ke i-potassium permanganate bathi ke xa beyikhumsha abantu abamhlophe bathi is a jack of all survival trades. Ikhe yaxoxwa ke le nto, ndibone kuFacebook enye discussion, umntu othetha isiXhosa uyibiza uba nguzifozonke, kanti abantu base-KZN, abantu base-Gauteng, abantu abathetha isiZulu xa bona bethetha ngozifozonke bazawuthetha ngebhotile okanye masithi elo yeza losela eliqulatha into eninzi, kufakwa amayeza amaninzi kuthiwe xa ibizwe nguzifozonke, kanti thina siqhele nto uzifozonke yile potassium permanganate. Yenza ntoni ke le nto Bhele kubantu abangesithi, abantu basedown, abantu abatya kamnandi, masithi kubuza uba umbuzo uba medically le nto kuthiwa yenzani le potassium permanganate? Yenza into ezininzi ke njeba xa beyikhumsha bathi is a jack of all survival trades. Okokuqala, the main nto esetyenziswa kuyo le nto engu-potassium permanganate lozifozonke manyazini isebenza kwi-skin conditions. Ii-skin conditions ke you'll find i-skin condition esingu-fungal infection ikakhulu. Zininzi ke besincokola loo nto kwi-Academy kule Saturday sisuka kuyo, apho besichaza ezi skin conditions zifungal, apho besithetha ngoomatiniya, apho besithetha khona ngooma-athlete's foot. Iyayinceda ke loo nto yezo skin conditions zikumila kunjalo. Sincokole kweza skin conditions eklasini ngooma-dermatitis, ooma-eczema. Iyaphinde le nto isebenze kakhulu kwi-skin conditions ezimanzi, like into ezimanzi. Andikwazi ucinga nje umzekelo at the moment, but yazibona eza skin conditions, i-boils, into ezinjenge-blisters, yonke laa nto leyana iyasebenza le nto. There's a caution ke mntanomhle ethi don't take le potassium permanganate uyigalele phezu kwesilonda, because ingambe yenza irritation ude ube ngathi unale nto kuthiwa yi-chemical burn, ingakumbi ebantwaneni kodwa nabantu abadala iyadiluthwa le nto namanzi. Xa beyikhumsha ke bazawuthi
without ukumention uba 1 part into what part abantu abazuyazi loo nto, kodwa for every 10 litre khawuzama into engangecephe. For every 10 litre to be safe, if 5 gram, meaning about a teaspoon. The only way ezawukuxelela xa isafe le nto ingazukutshisa mayingadibe bright pink okanye balo purple, at least mayibe ngu-light pink, particularly xa sizawugqitha siye kwizinto eziye emlonyeni. Kodwa ke yidibanise namanzi le nto ukwenzela uba ingakutshisi. So sithe isebenza kwezaa skin conditions, sathi yasebenza kwii-wounds nje ezimanzi. Masiphinde siyijonge kwaba bantu banamabekelo, mhlawumbi kuthiwa unebekelo, wena mntu umtrita lo mntu for elo bekelo, umnike lo bhotile yosela ngaphakathi, uthi chatha ne-potassium permanganate kuloo bhotile uyenzela umntu. I suggest ke how we use it thina sukuyipheka i-potassium permanganate, yithi xa iyeza seligqibile ukubila walipholisa, xa selipholile kube ngona ufaka umanyazini okanye lo zifo zonke le ndlela simbiza ngalo ukwenzela umntu amsele, and then you soak le nto uzawusoka kuyo noba is a cloth, but make sure ukuthi i-dilution yakho ayikho concentrated ukwenza umntu angatshi, and then umane uklina elaa nxeba. You also bath inxeba, or xa ndithi inxeba I also mean wound, isilonda. You also bath la wound, ngumsebenzi wayo ke lona. Baphinde bagqithe kabantu bakhumshayo bathi uyaphinde uyisebenzise to treat amanzi. Sithetha ke ngawo wena mntu uthi mhlawumbi uyazingela uhlunyuka emathafeni, xa ufika kule kona amanzi ale ndawo awaqondakali kakuhle, kodwa uziphethele wena umanyazini wakho lo potassium permanganate epokothweni. Xa ufika uyawakha la manzi, chatha i-potassium permanganate ibe light pink ukuze izokwazi useleka. Uzayigalela nje kuloo manzi ukuwalinde ahlale okanye asinge for about 2 hours. It's safe to drink. Batsho ke abantu abazi-survivors. Bakhona ke abanye abayisebenzisela, hey masithi usisi une-problem apha kubusisi bakhe, lo problem yiloo nto sisingazukwazi uyichaza xa sikule ndawo. Kuthiwa you can do i-sit bath, nomntu one-piles you can do i-sit bath ukwenzela uba ukulungise lo problem. Mhlawumbi sizawuzincola kakuhle izinto xa siphayana eklasini. Ngumsebenzi ke kamanyazini ke lona okanye i-potassium permanganate. Wena mntu will go to Google. We always encourage uba uye ku-Google to expand le knowledge uyithatha apha ukwenzela uba ingabi ncinci, kuba apha kaloku sileqa nexesha ikwenzela uba le nto ingathathi i-hour. Kanti xa siseklasini we are able to go deeper xa siyidiscussa into, particularly if the class is active. Abantu bayazibuza ii-questions. Igqithe ke bhele sithi oomayezeni bona bayenzani le nto ekuthiwa ngumanyazini, le nto ekuthiwa nguzifo zonke. Usebenza kakhulu ke ohlobani bamazi ngakhona kula makhaya ethu, bamsebenzi kakhulu kwizinto eziselwayo. Masiqale apho kwizinto eziselwayo. That's why bambiza abantu bunguzifo zonke. Uyangena kumayeza osela ohlobe simtsho ngakhona, umntu edibanise imbizi yakho kwabo amdibanise kuba ejonge amadliso, omnye ejonge amabekelo, omnye ezilungisa nje ukwenzela uba angabi lula apha ngaphakathi, into zingahlali ezo ebegadlwa ngazo. Bayamsebenzisa ke ngolo hlobo, but we are saying be mindful of i-concentration, because inazo into zo-diarrhea and vomiting, and ingahamba ihambe le nto xa uyenze kakhulu inga-affecta the gastric lining ukusuka apha kwi-esophagus ukwehla, mhlawumbi affecte even the stomach and the intestines, uphele ngokwena uba ne-problem. So be careful of i-measurements. Sithi ke abantu bamayeza bayisebenza le nto ingaske ukhe uye phaa kuFacebook ukujonge nje xa bethaka nankomnye ithaka eyifaka kwimpinda, abanye bayidibanise bayiphazamise nento ekuthiwa nguphenduka, because zonke into ezi zidaya amanzi, dibane le nto emnyunga noba yiyo, kodwa bayifaka kwimpinda. Umntu xa ihlanganisa into zakokwabo ebuyisela izinto kumenzi wobubi, afake
i-potassium permanganate siyichazile ke ukubana lo mntu ufuna ubulala izichitho zangaphakathi. Zikhona mosindidi zezichitho, enye sisichitho sityisiweyo esidliso, esinye isichitho esifakwe ngaphantsi ukuchitha loo nto, particularly relationship. So bayayifaka ukubulala ezo isichitho sangaphantsi, isichitho esityiweyo, amadliso angaphantsi, loo wili nje ininzi bayisebenzisa le nto engu-potassium permanganate. Sibalule kasizuyigxininisa further into yokubana kwimbiza nje zosela, omnye imbiza yootata, omnye ufuna ukude akhulelwe, omnye uqinisa ubudoda, omnye kuloo ngxube vange yenziwa yezo mbiza zosela ifakwe nayo le nto lena engu-potassium permanganate. Kanti abanye bayidibanisa kwizinto zokulwa, mhlawumbi ulwa ezo nto uzilwayo, omnye ulwa ngezikhafulo, bayidibanisa. One of the things efamba uzazi ngayo i-potassium permanganate, inayo i-potential yokubanga umlilo. Yiloo nto beyisebenzisa kwizinto emazithunyelwe zibuyele apho famba ziya khona, bayifake kwezi zikhafulo, bayifake omnye ade ayifake nakwizinto zokubethelela le potassium permanganate ukwenzela uba ilwe ezo mfazwe zihambe zidibane nemililo. Ikhona ke enye ehamba ibe yintlonti kwento ezenziwa ngabantu bamayeza, apho bazayifaka kwisicupho, ufumanisa uba ucuthwe loo sisi, loo mntu, loo bhuti, loo nto iyiyo, kwenzela ukubana ukuba kucuthwe indoda, nanku usisi ucupha indoda yakhe, ayicupele ukuba mayithi noba idibana nowuphi usisi abe kwii-periods into engu-non-stop. Omnye uzawuyenza loo nto kweso sicupho sinyathelwayo, ayidibanise namanye amayeza ukuthi loo mntu uzawugqitha apho, abe kwii-periods into engapheliyo. What we need to know, siyayitsho ke qho kule ndawo ukubana ukuba ubethwe ngomanyazini, enye yendlela ozawuhlanganiswa ngazo nezawukhawuleza ikwanguye lo manyazini xa kuthe kanti wena ubethwe ngaye. Yezethe ke kubantu bamayeza xa sisithi le nto iyayibanga imililo, uzawudibana nomntu oza kukurobha mntanomhle, adibanise umanyazini neglycerin, ayidibanise loo nto ayifake ephepheni, kuvutha umlilo, akuxokise athi lo mlilo ubangwa yile nale. Sendisuka ke kuloo nto ikumila kunjalo, apho ndaphele ndikhutshisa imali yange-4.5. Nam ndabe ndiyibona le nto uba yeyi kulahlwe iphepha apha, sancokola ndabona sekuqhuma, kuthe ngekudala ndabona sekuvutha umlilo. Yayibona ke ngoku umntu oye wakubetha isi-scam kaloku ngoku xa injalo, and you'll never take seriously lo mntu, you'll even doubt nezinye ezininzi ebebexele zona. Bakhona ke who have advanced le nto yokwenza le mililo ngomanyazini, bangafaki iglycerin, bafake enye into ekhawulezayo yenza umlilo omkhulu esingazuyincokola namhlanje. Kule sigqibo ithetha ke glycerin, what was interesting ngoku ndibethwa ngale nto yalo mlilo uvuthayo, which convinced me ndayikhupha lula imali yasekhaya. The person owenza loo nto was an ordinary standard 3. Can you imagine umntu nebhele one-chemistry yase-Rhodes ayobethwa ngu-standard 3? Ndatsho ndathi bandifumene. Umthini ke lo manyazini ke mntanomhle, meaning zeziphi indlela omsebenzisa ngazo, sitshilo mos kwiimpinda, sayitsho yonke le nto yaninzi. Umanyazini uyamsebenzisa umhlanganise nje namayeza umenza isikhafulo esidry, you do that. Uyaphinde umsebenzise xa ufuna ukwenza le nto kuthiwa kukucima, ukuchatha, apho sithe funeka uphinde ube careful ke kwi-measurement because ingena emzimbeni le nto lena. Uyamfaka kumayeza aselwa nje babe sesitshilo, it means uyangena emlonyeni, ukubana nje you are careful about i-measurements. Sathi uyaphinde umsebenzise kwinto zohlamba, to wash, ukugeza, as we mentioned ukuthi you can soak nenyawo lalo mntu unelobekelo, ulihlalise inyawo, and then xa ugqibayo umthambise. Siye si-encourage ke kwento zamabekelo ukuba xa ugqiba ukumhlamba umntu ubunayo imboziso oil umthambise yona, because abanye abantu will recommend ukubana xa ilibekelo elinesilonda bathi thambisa amafutha entlwathi. The challenge esifeyisene nayo ke kula mafutha entlwathi, 99% yezindawo esifumana la mafutha they are not original. So wena uthatha amafutha enkukhu adibe ne-fish oil uthambise phayana, it's only i-oil, it just moistens. Khawufumana amafutha athakiweyo like omamboziso oil, esiyaziyo imboziso uba iyabulala amayeza,
iyalibolisa idliso, iyawabolisa amabekelo ukuthambisa kulaa ndawo inelabekelo. Bayafutha ke ngaye umanyazini, and apha ke kugqumeni okanye kufutheni or steaming asinanto esithi yi-precaution okanye sithi be careful of into ethile, because akukho zi-fumes. I-potassium permanganate is only an oxidizing agent. Akukho nto siyaziyo ke ukuthi when you inhale fumes yenzani, but if ikhona into umuntu ayaziyo, please ibhale apha ngaphantsi uba ikhona a problem kwi-steaming. I've tried it, zange ndibone nto itheni xa sistima. Baphinde abanye bathi uyaqaphulwa ngayo kanye bathi uyagcaba. Apha ke mntanomhle, I won't put my head on the block ndithi gcaba, because kaloku lento sithi it can have effect. It can have effect ye chemical reaction okanye ikutshise lento lena, because sithetha nje on an ordinary skin. Can you imagine if now is in your blood system? Ndiyiphinde lento sithi anything eyi-granule, that's why insizi oqatshulwa ngayo has to be very fine ukwenzela uba ingathi xa idibana ne-blood capillaries ibloke, igazi lingasakwazi ugqitha. Kufumanisa uba ngoku kwenziwe ii-procedures ezi-complicated ukubhayipasa laa ndawo inalaa blockage yalaa nto ibloke igazi in the capillaries. Can you imagine if the capillaries thetha ngayo is in your brain? So sithi ube careful if uzawusebenzisa umanyazini, ingaske uyazi uba ayizuba nabungozi. We've never tried it, we never tested it, and we'll never test it, because kaloku as an oxidizing agent asikho shoba izawufike yenze ntoni in the blood system. Bayisebenzisa ke abanye ke kuloo nto yogcaba. And this is one thing esifuna uyithetha ke ngezinto zethu zamayeza. You'll hear ukuthi i-chemical ethile i-dangerous, but ufumanisa abantu bayisebenzise and there is no problem. If you do i-chemistry for instance, baza kuxelela ukuthi i-mercury afunanga uyibambe ngesandla. If you work in the laboratory, i-mercury inxityelwe ii-gloves. Abantu bamayeza bayibamba le mercury bayisebenzise bade bayisela abantu bamayeza, and akukabikho report ukuthi kwenzeke ntoni kubo. And there are many other things endizaziyo ekuthiwa in terms of i-biology okanye i-chemistry kuthiwa lento is poisonous, kodwa yeyi idibane nomayezeni singamazi uba upoisonous uphelele phi. Ininzi ke into ye-potassium permanganate ke mntanomhle esithi khawuyifumane ukwenzela uba ube nayo apha ekhaya, particularly wena mntu unyangayo, ingasheki kwezi zinto zenziwayo, usebenze ngayo i-potassium permanganate kusebenzeke. Siyayishiya ke ngolu hlobo sithi wena mntu kufuna ubhalisa esikolweni khawujonge lento i-link, it will be active very soon after sikline amagama ale group active right now. Sizokwazi uba sithathe a new group, sithi ke sizawudibana Wednesday apho sizawube siphethe khona izinto zokunyanga Camagu.